Prydain wedi'r ail rhyfel byd, dyma Brydain wahanol iawn i heddi. Ie, roedd na falchder a hyder yma ar ôl trichu'r Natsied, ond roedd y wlad ar ddechrau pennod newydd, ac roedd angen ail-adeiladu, a hynny ym mhob ystyr. Gyda miloedd ar filoedd o fois ifanc wedi lladd yn y ryfel, roedd angen help. Ar un pryd, roedd gan Brydain ymerodraeth, oedd yn golygu ei bod yn rheoli un treian o wledydd y byd. Ac ar ddiwedd y ryfel, roedd ei grym a'i dylanwad yn lleihau, roedd na wledydd yn barod i'w chefnogi. Felly dyma alw ar y gymanwlad i ddod yma, i helpu Prydain nôl ar ei thrad. London is the place for me. Fe nath y llywodraeth estyn croeso, gyda miloedd o bobl o ynysoedd y Carabi yn penderfynu teithio ymhell am gyfleoedd a dyfodol gwell. A dyma nifer yn cyrraedd ar y llong yr HMT Windrush, ac i'r miloedd ddaeth yma, maen nhw'n cael ei adnabod fel y genhedlaeth Windrush. Wedyn dyma llun o pasbort mam, a llun hi'n 5 oed. Gyda'i greiddiau yn Jamaica, mae Natalie a'i mab Marley a pherthnasau o'r genhedlaeth honno. Grama fi penderfynu ddod i chwilio am swyddi. So nath hi symud yma yn 1960, gadael teulu, gadael mam. A wedyn pan gafodd ei rhywle saff i fyw, nath hi anfon am mam, ac oedd mam yn 5 oed yn dod i Prydain, i Birmingham. Yr apel oedd bod Prydain wedi gofyn iddyn nhw ddod yma i helpu i ail-adeiladu'r wlad, ac o'n nhw'n edrych ar hynna fel fraint. Ond yn 2018 roedd na scandal. Doedd y llywodraeth heb gadw cofnod swyddogol o'r sawl naeth mudo yma. Roedd rai yn methu profi ei bod ym Mhrydain yn gyfreithiol, gyda'r bygythiad y bydden nhw'n gorfod gadael. A bu'n rhaid i'r llywodraeth ar y pryd ymddiheuro. We are genuinely sorry that any anxiety that has been caused. Ti'n dechrau poeni beth os maen nhw'n deud bod papur a cywir ddim gen i hi, a bod os fysa nhw'n anfon hi yn ôl i Jamaica rwan, fysa hi'n nabod neb yna. Ond na oedd mam yn lwcus oedd hi wedi cael y papur yma yn 1988 i ddeud bod hi yn British citizen. Y reswm pryd ni yma yn y tro cyntaf, ac gyda fam hi, pwy fi'n galw fel granny Amy neu granny Amelyn. Sut ti'n teimlo pan ti'n edrych ar y llun? Teimlo'n rhyfedd, ond fel far rhyfedd, ti'n gwybod? Ie, ti'n teimlo'n falch? Mae cyfraniad teuluoedd fel rai Natalie a Marley, Brydain a Chymru yn sicr waith ei rhannu a'i gwerthfawrogi. Ti fan hyn,